Յունուար 25, 2019, այսօր առտուընէ ատ փափաքը ունեցայ առաջին անգամ ըլլալով շնորհաւորել բոլորին տարեդարձները, որ այսօր են, եւ կ'ուզեմ աս առիթով Եսայեայ մարգարէութենէն, Եսայեայ 41:13 համար մը ձեզի նուիրել, որ կ'ըսէ. «Քանզի ես քու Տէր Աստուածդ եմ, որ քու աջ ձեռքէդ կը բռնեմ ու քեզի կ'ըսեմ. "Մի՛ վախնար, ես քեզի պիտի օգնեմ"»։ Չեմ գիտեր այսօր ինչ վիճակի մէջ ես դուն, բայց եթէ այսօր ամէն ինչ լաւ է հետդ, գալիք օրերուն մէջ, որտեւ երբ որ մեր տարեդարձները կ'ըլլայ, մարդիկ մեզի մաղթանքներ կու տան, բայց իրականութեանը մէջ տարին փորձութիւններ կ'ունենանք, դժուարութիւններ կ'ունենանք, բայց այս համարը հռչակէ քու կեանքիդ վրայ, որ ինչ պարագայի մէջ որ ըլլաս, Աստուած քեզի պիտի օգնէ եւ քեզի պիտի չձգէ։ Եւ ոչ թէ միայն քեզի պիտի ձգէ, բոլոր անոնք, որոնք Տէրը կը սիրեն։ Հիմա մեր տարեդարձը չէ, բայց Աստուած մեզի բոլոր իր խոստումները տուած է, բոլոր իր համարները տուած է Սուրբ Գիրքէն, իր շունչը տուած է, իր որդին տուած է, որպէսզի ով որ անոր հաւատայ, չկորսուի, խաղաղ կեանք ապրի, ուրախ կեանք ապրի, ցնծութեան կեանք ապրի, չարը իր ոտքին տակը առնէ, չարի իշխանութիւնը իր կեանքին վրայէն ելլէ եւ ըսէ. «Տէր, ես քեզի կը պատկանիմ, ես բանէ մը պիտի չի վախնամ, որովհետեւ դուն իմ Տէրս ես»։ Ամէն։ Այսօր կ'ուզեմ բաժնեկցիլ Եփեսացիս երկրորդ գլուխ, առաջին համարը, որ Տէրը կ'ըսէ. «Վասնզի դուք», կ'ըսէ, «մեռած էիք, մեղքերով մեռած էիք», կ'ըսէ, «բայց ես ձեզի կենդանացուցի»։ Երբ որ մեռած էինք, անշուշտ մարմինով մեռած չէինք, հոգիով մեռած էինք, որովհետեւ Սատանան իշխանութիւն առած էր մեր կեանքին վրայ, մեզի տալով տարբեր տեսակի մեղքի ցանկութիւններ, փափաքներ, շատերուն մարմնի ցանկութիւն, շատերուն միտքը ինչ որ կ'ուզէ կ'ընէ, ամէն տեսակ մեղքերու մէջ, բայց Տէր Յիսուս Քրիստոս ինչ կ'ըսէ Եփեսացիս 2:8. «Շնորհքով փրկուած էք դուք, հաւատքի միջոցաւ, եւ աս ոչ թէ ձեզմէ է, հապա Աստուծոյ պարգեւն է»։ Տէրը մեզի այնքան կը սիրէ, որ իր միածին որդին տուաւ, որպէսզի մենք մեղքերու մէջ չմնանք։ Այսօր խնդրէ Տէրոջմէն, որ Տէրը քեզի դպնայ, Տէրը քեզի հանդիպի։ Վստահ եմ, որ շատ անգամներ Յիսուս եկած է եւ մեր սրտին դուռը զարկած է։ Շատ անգամներ մենք չենք բացած, զբաղուած ըլլալով, շատ անգամներ չենք ուզած բանալ, որովհետեւ աշխարհի մէջ այնքան գեղեցիկ բաներ կայ, որ խաբուած ենք, խորհելով, որ երբ որ Տէր Յիսուսին դուռը պիտի բանանք մեր սրտին մէջ, այդ բոլոր, ըսենք, հաւաքոյթները, բարեկամները, ամէն տեսակ կեանք պիտի կենայ։ Անոր համար է, որ ո՞ր մէկը աւելի կը նախընտրես դուն։ Կը նախընտրես, որ Տէր Յիսուսին սիրտդ բանաս եւ իր ձեռքէն բռնես եւ քալես լոյսի աշխարհին մէջ, թէ ոչ գոցես դուռը, չի բանաս, չի պատասխանես եւ մնաս խաւարի կեանքին մէջը։ Բայց յիշեցնեմ, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս շատ սուղ վճարեց քու եւ իմ մեղքերուն համար։ Պզտիկ պատմութիւն մը կ'ուզեմ բաժնեկցիլ հետդ, պզտիկ տղայ մը նաւակ կը շինէ իր ձեռքերովը եւ ծովուն վրայ կը դնէ, որպէսզի դիտէ, զմայլի։ Ալիքները կու գան եւ այդ պզտիկ նաւակը կը տանին, կը տանին ծովերուն խորերը, հոսանքները, թերեւս փոթորիկներու մէջ։ Եւ բաւական վերջ, երբ որ օր մը ինք իր հայրիկին հետ կը քալէր, խանութի մը առջեւէն կ'անցնէր, որ տարբեր տեսակի առարկաներ կը ծախէր։ Եւ ինչ զարմանք, իր ձեռքերով շինած նաւակը կը տեսնայ հոն եւ անոր գինը բաւական սուղ։ Դրամը չունէր, բայց գնաց, դրամ շատցուց եւ շատ սուղ վճարելով իր նաւակը ետ առաւ։ Նոյնը ըրաւ մեզի Տէր Յիսուս Քրիստոս։ Մենք արդեօք ատոր արժէքը կը հասկնա՞նք, իր սէրը կը հասկնա՞նք մեր կեանքին մէջ։ Նայէ, ըսենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի, որ դպնայ մեզի այսօր, որտեւ Տէրը որուն որ դպնայ, իր կեանքը պիտի փոխուի եւ ետ պիտի վերադառնայ իր առաջին սիրոյն։ Այսօր կրնայ ըլլալ, որ դուն բացած էիր դուռը Տէր Յիսուս Քրիստոսի, բայց կեանքիդ մէջ դժուարութիւններ եղան, անակնկալներ եղան, խորհեցար, որ քու աղօթքներդ չի պատասխանուեցան եւ մերժեցիր իրեն բարեկամութիւնը։ Գիտես, սամարացի կինը, երբ որ Յիսուսի հանդիպեցաւ, ազատագրում ունեցաւ։ Եւ այլեւս երբ որ կ'երթար ջուր առնելու, չէր երթար ժամը, որ մէկը իրեն չտեսնար ամօթէն, որովհետեւ ամէն անգամ մարդու մը հետ կ'ապրէր իր տունին մէջ։ Բայց երբ որ Յիսուսին հանդիպեցաւ, իր կեանքը փոխուեցաւ։ Նոյնը, շնութեան մէջ բռնուող կինը խորհած էր, որ իր կեանքը ատ ձեւով էր, որ իր ապրուստը պիտի հանէր։ Ան էր կեանքը իրեն համար, ատ դժբախտութիւնն էր։ Բայց երբ որ Յիսուսին հանդիպեցաւ, Յիսուս ներեց իր մեղքերը եւ ըսաւ. «Անգամ մըն ալ մի ըներ»։ Իր կեանքը փոխուեցաւ, իր կեանքը իմաստ առաւ, վերակենդանացաւ եւ իր կեանքը շարունակեց Յիսուսի հետ։ Եւ օրինակ մըն ալ կու տամ Զաքէոսին օրինակը։ Զաքէոս շատ հարուստ էր, ամէն մարդու դրամը կը գողնար, ագահ մարդ էր։ Որքան դրամ ունէր, աւելի կ'ուզէր, աւելի կ'ուզէր։ Իրեն համար միայն դրամն էր, միայն արծաթասիրութիւնն էր։ Բայց երբ որ Յիսուս իրեն հանդիպեցաւ, աւելի ճիշդը ինքը ուզեց Յիսուսին հանդիպիլ, հետաքրքիր էր, ծառին վրայ ելաւ, իր կեանքը փոխուեցաւ։ Ուրեմն այսօր, եթէ դուն յոգնած ես քու կեանքէդ եւ կը խորհիս, որ ինչ բաներ որ կ'ընես, ատիկա քեզի նորէն ուրախութիւն չի պատճառեր, քեզի կը քաջալերեմ, որ վերադառնաս քու առաջին սիրոյդ, որովհետեւ երբ որ մենք կը վերադառնանք Տէր Յիսուս Քրիստոսի, անիկա մեզի կը գրկէ, անիկա մեզի կը սիրէ, անիկա մեզի կը ներէ եւ մենք մեր կեանքը դարձեալ կը սկսինք ապրիլ իրեն հետ։ Յիսուսի անունով, ամէն։